Cha·gensong tate chilchikming bikako, basarikgipanade kapgen bibikko. Ong·bajok ne? Ong·bainok somoi. Nigimna, ripengrang, na·simangni full support ka·anichi an·chingni manchigipa sal sokbaengjok, nigimingbana da·alde second payment-ko okaha, ne, okaha. Nigimingbana na·simang mandera agantokenga mo, nang·ni wak ra·gipako basako mancha on·na amenga nimna agantenga mo. Basako mancha party on·na amenga nimna. Mitamde kenchakpilengakon mo. Tol·esa agantenga mandede nakon. Nigimin na·song tol·ja. Nigiminbanade, da·o anga na·songna atam nija na atam mo. First-gipa video tariemung mo. Anga na·simangna video tariemna agangen abo mo. Nigimin da·al agantengjok. Ian an·chingni wak ra·gimin wakko an·chingara cha·na basako seng·enga. Da·o na·songna aganok mo. Tik, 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 anga tol·jaba mo. Me·chikrangba na·songna sakkiko on·atenga. Unigimin an·chingni wak ra·gipako an·chingni party on·nangode June-ni 3 tarik ne, name kra·bore. Na·song mijaoni agane ronga mo, cha·na, cha·na, maiba togie, togie ingiparang mo, anga togie arjamo mo. June-ni 3 tarik ne, da·o na·simangna fix ka·atengjok. June-ni 3 tariko. June-ni 3 tariko anga mane select ka·na. Ian angni demechikgipako derimian Junse minga, na·simang ma·sia mo. Junse. Ian Junseni birthday June-ni 4-o dongachim. Ne, name kra·bore. Junseni birthday June-ni 4-o dongachim, diba, mai dakana, June-ni 4-ara Robibar sal ga·akenga mo. Robibar salode, maina giljarang ian toke manderang mo, nigimin free ong·jawa, kam ka·narang free ong·jawa, nigimin da·ode dal·ede manijaenga mo, dal·ede manijaenga, diba, uan maibako, maina bini atchianiko gisik ra·pilna gita ingipa osan, ian bini birthday-ko manijola gita, ian an·chingni maikana, first payment, second payment-ko man·aniko celebrate mo, celebration ka·enga, an·ching kusi ong·aniko dakna amenga nimna na·songna aganjok mo. Ian da·ode, ian June-ni 3 ne, anga na·simangna fix ka·atengjok, June-ni 3 tarik ede, inara ina gede, batba batjo, komeba komijajoka mo. Unigimin, jemangan re·bana sika, na·simang re·bana gita man·gen, nigimna beben, ia maiba dakgipade, da·o, agano, dal·ede dakjaenga mo, maina noba an·chingni, na·simangni maikangen, bimchipemna, angna support ka·anikosan, anga na·simangna ka·sapilskani gita, mitelpilskani gita, ingipa osan dakaenga mo. Unigimin, jeba ong·bo an·ching ia tikbo tikjabo mo, mat an·chipila gita, ingipa osan an·chingde iko dakaenga mo. Unigimin, na·simangna anga mesotenga ia, da·o ma bajalchini ba, bajalchi angjok, merong ra·jok mo, ia merong. Nigimin mana, je tika dipet mo, chu·onga dipet, dakainok an·chingde mo. Unigimin saoba saoba agantenga tol·asa ia mande aljoa, dakjoa ine aganta mo. Unigimin somoi nanga mo, gimikko dakon an·chingde somoi nanga, somoiko chengna gita nangaia. Unigimin da·o ian June-ni 3 tarikode ong·chongmotainok mo, ong·ainok, June-ni 3 tarikode, ian na·simangna fix ka·atengjok, June-ni 3-o ne, name chanchie donbo, unigimin, re·bana sikgiparang, re·bana gita man·gen, nigiminbanade, maikangen, re·bajokon an·chingde, ian bilongen, mo, bang·pajaoba, jalpajaoba, ikon an·chingde dakainajok. Bang·ede dal·e chuide maike dakna man·gen mo. Na·simangba nika, nigimin da·ode, an·chingde ikon mitelpilskani gitasan dakainok ne. Jemangan angni subscriber-rangchim, na·simang je dakoba chu·ongoba chu·ongjaoba mo, na·simang re·baemingbana, an·seng angaibojok, kusi ong·aibojok, an·chingde kusi ong·gen mo. Maina ning·sikime bimchipime jawarani chonnikako, stekako an·ching chejok mo. Unigimin, da·o an·chingde kusi ong·ana gita maina kugen mo, angaba kusi ong·a. Unigimin na·simangni full support ka·anina mitela aro ka·angkubo chingni channel-na mo. Chingade an·tangde dongpaja, nikpaja, na·simangko nika aro ma·sia mo. Angni noktangko na·simang nikenga. Anga pangnan ian angni nokkapon anga video tariatenga. Na·simang nikaenga mo. Mai dakgipa gadango janggi tanga. Angara maigipa gadango janggi tangachim, na·simang nikaenga mo. Nigiminbana ian date-de ian June-ni 3 mo. Batba batja, komi komija. Aro na·simangni wakkode ia mandede cha·esa bu·e galatejok ne, mo. Aro na·simangni biswak thaira saksa thaine. Na·simangni wakko nibo na·song ne. Nigimin angni nokde ian. Ia mo. Ia dongja nok, ai, babilsi, ai, ma·gipa, mai dakenga. Asonge dongina bi chinta ong·singa mo. Tikama tikjokma ia wak mangsara binarani, ninga mo. Tikong tikjokma, an·chingde kusi ong·na mat, an·chipila gita cha·gen bekode. Nigimin, ia saksa angni nosarigipa. Ia bang·na full support ka·enga mo, da·o dipete. Nigimin biko mitela, nigode na·songko mitela, gimikko mitela. Nigimin wakde iane. Ia, ia, ia. June-ni 3-o, mo. June-ni 3 ong·gen. Angni nokon, da·ani salon anga iko ra·bane, angni nokona. Nike noa Siparini an·ching sister-ko git ong·mitgipa an·chingko mesokchako mo. Ia nokon. Ia angni Amalingga bipang mo. Skango Rongronggre songni gimin ong·mitgipa ino adina ring·a. Ia, baita inoba. Ini bidingoba abi jibi ong·jok mo. Dakoba mamung ong·ja, angna mamungba. Abi jibide ong·ode, a·silde ong·ode ong·ja. Nimin angara ong·gijako ring·ja, kenba kenja ada tangte da·o dipete mo, uno dipete. Nimin ian ong·chengjok ne, June-ni 3 tariko dong·ainok, na·simang ready ong·e dongaibojok, indake mingbana namoba namjoba, mo, chu·ongoba chu·ongjaoba, an·chingko dake nigen, dakgen, indake na·simangni full support ka·anide changsatai mitela, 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 mitela nagride, mamungba ong·jajok, nimin angni jikgipako senge nina ne, angni buriko na·simang, aro na·simang gimikan nating mo, nang·ni buriko mesokba nina mo, angni buride silja, da·ode aro, ia pregnant ong·e siang mesokatningjasim mo, mesokainok. Indake mina, ia angni buri. Ia. Nara, maikoba gatgenma bisongko. Mitelarang gatgenma, bi channel-ni gita. Mitelana mo. Ia, mitelana gimik. Kon mitelane? Ia nono. Ha, de. Ia angni nono. Ia, indake mina iade angni nosarini babu. Mitela, bye bye bo. Ia, sakantiko mitela, nina.